Hithi kulat punon Henry kacubuci punoi boha hem anabangki Miss Senangji Arniarvi cicak jok nangji bonta non porahut Dorbagori constituency ke parlo Dolamara town mate Dolamara hitialongki keong dung karbi piatum lohan kacu jor kacu langatuma phan kapanong ponakulat ahem abangki asarnung kavisi arja prokchot lang ikha bang so visual non barla nang lebom lo bangso kula da hem ke lang pen kamun thi da mimial lam bagi jongsi barla porahut hithi kula da long chojor cholang dun chi aphan ruwe char silun pensi jirhu chojor dunang kokoma hithi kula da hem asarnu prithangan pinlo Sitame Dolamara Town Chairman Mongol Singh Terang bang sosar nung ki prit thanga hem ki kim kerang ponji kalisi arniwa amad rodang no nang chiklang kle lapen hithialong committee president pen chenglong bang so hithi kulad sarnu prit thang theklong propita thang nat sai kedeng avi Matha dam pulote arniwang hithiar nilote kirung lok bonta karbipi maratum jirhu kacha jorakulla rahema banke semar pon thekte la sojok injin so meme pensi karbipi maratum banke lohan kacha jor dunang lok lipong la socho jor cholang pensi metha so mar lo pacharli lapen ane om kichu la sirat penchuning ria banke projin pen hithialong hemasar nung dipon lapen building ki kimta patang pon nun pusi chuning ripon During Pen Thompson Terang report KTV News.